Tui anŭn yơh dah, tui dah, tui ih ră ruai, tơlơi arăng tơjuă ngă gleh ta, tơlơi arăng pơdjai, čang pơrăm rai abih ană Jrai ƀai amăng Tây Nguyên ta. Tui anŭn yơh, yua dah ta čang ană Jrai, yua dah ană Jrai, Jrai yŭ, Jrai ngŏ, Jrai, yua dah Kơho, Jrai Bơnông, Jrai Rơđê, Jrai, yua dah Hrap, Jrai Čreo. Anŭn Jrai Hơdang, jih jang Jrai, anai yua ta hmâo anŭn hă, jih jang Jrai. Anŭn ta brơi tơgŭ, yua dah anŭn ƀơh. Anŭn lah. Khŏm tơgŭ yơh. Anŭn ta tơgŭ anai lĕ, ta ƀu hmâo ôh ñă čar đao, ta hmâo anŭn ƀu hmâo ñă phao kơtuang ôh, ta hmâo anŭn ƀơh. Tơgŭ anŭn lĕ hăng tơlơi či hơget ta thâo hmâo. Tơlơi đaŏ ta anai yơh. Anŭn yơh jing ană tơlơi blah ta, tơlơi chiến tranh ta, ană tâm lý ta, chiến tranh tâm lý yơh jing hiam, yua dah anŭn hă. Anŭn hă. Anŭn mă bruă anŭn tơdah ta mă bruă kơtang, ƀơh. Tâm lý ta anŭn jing ih năng, mơnai lui kơi mơnai, ƀơh, yua hơget tâm lý, ƀơh, kơtang tâm lý, ƀơh, ta dưi pơklaih anŭn, mơ̆ng roh Yuan, ta hmâo anŭn hă ƀơh. Tui anŭn lah, yua dah anŭn, ih khŏm anŭn răk iâu abih bang, yua dah anŭn tring, yua dah anŭn tring anai tring dih, ta hmâo anŭn, tring mơ̆ yua tring. Brơi ñu tơbiă đĕ abih ñu mơ̆ng sang Ơi Adai anai, ƀơh. Anŭn anŭn tâm lý mơ̆ biă đĕ hmâo tơlơi soh ôh, mơ̆ ƀu čang ôh, hiam jih mơ̆ hiam mơi pô, ta hmâo anŭn ƀơh. Kăn soh lĕ ƀơh mơ̆ng quốc tế ta hmâo anŭn ƀơh. Mơ̆ čang lĕ pơdơ̆ng mơi, pơ sang mơi pô yơh, pơhrăm hră mơi pô yơh, ta hmâo anŭn ƀơh. Anŭn hă. Kah anŭn, plơi anai, plơi adih anŭn ngă tui anŭn yơh. Tơbiă đĕ mơ̆ng sang khŏp anai ƀơh. Anŭn mơ̆ng čar dih, ƀơh. Ƀing mơnŭn yơh dŏ prŏng tăm ta, yua dah báo cáo tui anai tui dih anŭn, anŭn hă ƀơh. Ta ngă tui anai, ngă hiam tui anai. Anăm suang ƀơ̆ng ƀuai dơ̆ng ta, ƀơh. Anŭn hă. Anăm suang, anăm ƀơ̆ng, anăm nao ngă leh anai, ngă leh dih, ôh, Yuan ƀu krŭt ta, ƀơh. Anŭn hă. Ñu mă yơh plơi ih tôm čô, wĕ, nao pơ anai, nao Yin, nao Tong Čeng, nao Tong Suang, pơ anai pơ dih. Anăm nao ôh anŭn. Anŭn hă. Anăm brơi kơ ñu nao ƀơ̆ng huă pơ anŭn ôh, ta hmâo anŭn. Anŭn ih su Tong Čeng rai dơi, ƀơh anŭn hă rai dơi, ƀơh ih su duah su plơi ƀơ̆ng plơi ih đôč ƀơh. Plơi ih pô, ih iâu hĭ, kơdah plơi kâo, kâo iâu plơi ih, ta hmâo anŭn hă. Plơi ih đôč dưi nao, anŭn hă ƀơh. Yuan ñu nao, ñu nao mưč mač đôč, ñu ƀu khăp ôh, anŏ truyền thống ta anŭn, ta hmâo anŭn ƀơh. Ñu nao čă ñu kuai hơget mơ̆ lĕ, ñu kuai ñu ngơr ta đôč lah. Kuai ngơr đôč lah. Anŭn hă. Ta pô, ta khăp yơh mă truyền thống ta pô, ta Tong Čeng ƀơh, Tong Čeng, Čeng Sar tui anai dih ƀơh. Anŭn ta mơak ƀơh, ta suang ƀơh. Anŭn ta pô, truyền thống ta pô, anŭn tơlơi hơdip juăt ta pô, ta ang ƀơh. Yuan ñu nao kuai, ñu kuai klao hmâo, kuai ngă hmâo, kơ ñu ngă ngơr, ta suang ƀơh, ta năng brơi dŏ blŭn hmâo, tơlơi pik ngă hmâo, rơ̆ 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 ta, ta hmâo ƀơh. Ñu ngă brơi ta yŭk, yua dah ñu man brơi ta, anŭn ƀơh. Tơlơi ƀu hmâo ôh ñu ngă brơi hmâo, anŏ tơlơi ƀu rơđah ôh ñu ngă rơđah. Pô tơlơi đaŏ ta hiư̆m pă thâo hmâo, hmâo hĭ tui anŭn lĕ. Anŭn hă. Anŭn gră brơi ta, yua kơ tơlơi đaŏ ta anŭn yơh jing brơi ta thâo tơlơi đaŏ hơget arăng iâu tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ta čang ta thâo săng, anŭn hă. Thâo săng tơlơi hơdip ta, gah anŭn ta thâo săng tơlơi čang rơmang, anŭn arăng tơjuă ta, ta čang rơmang yơh anŏ hơget tơlơi hơdip ta pơ anăp dih ñu hmâo mơak, ta hmâo anŭn hă. Anŭn gră ta thâo ta, ƀing tơlơi đaŏ anŭn ƀơh. Ƀing khua pơtô, khua rĭm khua pơtô yơh, pô pơtô anai, pô pơtô dih. Tơbiă abih lĕ mơ̆ng pôl Yuan. Anŭn, brơi Yuan tơlơi ƀơh lĕ sang adai ñu anŭn. Ñu dŏ pơ anŭn sa thŭn, ƀôdah dua thŭn, kơ arăng srăng ƀing ngă brơi ñu sang hrâo, sang hiam dơ̆ng. Ƀơh. Ƀing mŭk khăp ñu srăng hmâo sang adai khăp kơ ñu, hiam dơ̆ng, dơ̆ng anŭn hă. Ƀơh, ƀing đaŏ ñu hmâo sang adai hiam dơ̆ng yơh, ƀing đaŏ kơ ñu dơ̆ng hmâo sang adai prŏng dơ̆ng mơ̆n, dơ̆ng mơ̆n ƀơh. Anŭn hă. Bơ anai ñu dŏ hnơ̆ng anŭn, ñu hiư̆m ñu thâo hmâo sang adai lĕ. Sang adai Yuan, Yuan control, thâo hmâo anŭn ƀơh. Yuan yơh mơ̆ anŏ pơgơ̆r pơgă anŭn ƀơh. Yuan yơh hmâo kơ kơ hă quyền ƀơh, hmâo quyền amăng sang adai. Gơñu pô hmâo quyền. Ñu tơbiă mơ̆ng anŭn kơ ñu yua anŭn čar arăng pơkŏn, pơ anai pơ dih arăng ƀing pơdơ̆ng brơi ñu čar sang anai, sang hiam, arăng brơi ñu hiam hloh dơ̆ng, thâo hmâo anŭn ƀơh. Sang anet arăng ngă prŏng, prŏng hloh dơ̆ng, thâo hmâo anŭn ƀơh. Anŭn hă. Yua kơ ñu anŭn ƀu thâo krăn ôh adai krŭn, thâo hmâo anŭn ƀơh. Anŭn yua ñu pô ñu tơlơi đaŏ ñu lĕ, thâo hmâo anŭn hă. Anŭn, mơ̆n tơlơi đaŏ ta khŏm hmâo tơlơi čang rơmang, khŏm hmâo tơlơi pơklaih. Anŭn hơget ta anŭn, Pơmĭn pơanăp dih anŭn, ñu khŏm truh yơh, tơhmô anŭn hă. Tơdah ta mơnuih hiam hă, ta mơnuih hiam, ta hơdip hiam, ta thâo krăn, ta hmâo yua hơget ta anŭn mă bruă anŭn, yua dah hmâo hơget ta ƀơ̆ng huă pơanăp dih tơhmô anŭn ƀă. Khŏm hmâo krơi, krơi mơi yơh, ơi huă sai tơhmô anŭn ƀă. Hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă yơh tơhmô anŭn. Anŭn kơ ră, ta ră brơi ih, khŏm tơplah yơh, mơ̆ng hơdang dih ƀă. Truh pơ Lâm Đồng, khŏm ngă bruă anŭn. Tơdah ñu ngă bruă anŭn, ta lui pơih yơh, tơhmô anŭn tañ yơh, hmâo tơlơi hơdip hiam. Khŏm tơbiă đuaĭ mơ̆ng sang ƀing Yuan wai lăng anai yơh, ƀing sang jơnum anai, ƀing mục sư đa dŏ hăng Yuan, khŏm tơbiă đuaĭ yơh. Mơ̆ng kah? Anŭn kơ jơlan dih kơ mục sư ñu srăng ƀơ̆ng jên, ƀă, hmâo prăk dơ̆ng ƀă, ƀơ̆ng prăk mơ̆ng sang adai. Rĭm mục sư, ƀă, rĭm mục sư ta. Ƀơ̆ng prăk mơ̆n, găn sang adai hiam mơ̆n, ƀă. Anŭn. Sang adai Yuan brơi ñu tơlơi yơh. Tơhmô anŭn, ñu lăng taih taih, ƀă, lăng čăm čăm, đuaĭ sa, ƀă, hua ñu, ƀă. Anŭn. Sang adai ta brơi ta pơdơ̆ng hrơi yơh, tơhmô anŭn, ƀă. Dua, dua, dua sang tơña anai yơh. Anŭn, yơh mă tŭ kơ sat hĭ. Tơ mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih hă, ta lĕ arăng thâo lĕ arăng plah mă lŏn hmai ñu ta krư̆ kơdăl čăm piêng ta. Samơ̆ anai arăng ngă ƀing ayŏng adơi met wa ta pơdih pơ kơ ƀuh lơkâo arăng pơkra kơ ta lĕ. Anai tơlơi ñu črông sai mơ̆ lĕ pơ thâo jing lĕ. Kơ ƀôn sang ta lĕ. Tơlơi đaŏ ta pô, lŏn ala ta pô, wai lăng mă ta pô. Ta kơ lăng tui hăng ƀuh anŭn, tơdah ta đuaĭ pơ čar Kampuchia, ta đuaĭ čar Thái, ta đuaĭ đa truh čar Mi anŭn. Mơ̆n arăng mơgang arăng djru ta lah. Samơ̆ bruă mơtô pơk sang đang hma ta lŏn ala ta anŭn. Hiam arăng ƀu thâo pơmĭn kram đĕč. Ê, tŭ pơmĭn kơsem lăng. Wơ̆t ayŏng, wơ̆t kâo pô, yua kơ kâo tŭ ƀuh lĕ, kâo tŭ kơsem lĕ. Arăng čăm piêng ta čăm piêng mơ̆, krư̆ krư̆ lĕ mơ̆. Djai lĕ djai lĕ mơ̆ đa. Ñu ngă kơ črâo pun kơ tơlơi đaŏ anai, kơ lŏn ala, kơ ƀôn sang. Samơ̆ anai, anai arăng tŭ ĕp kơsem tui mơ̆ lĕ, Yuan lĕ kơ ta mơ̆ lĕ, ta đaŏ Ơi Adai lĕ, čŏng nhà nước lĕ, anŭn kâo tŭ pơmĭn, Yuan kơsem pơmĭn. Anŭn pơđing pơjŏ đa, mơ̆ đa. Anŭn, biă mă ñu, ih, kơñăm anŭn hơget anŭn, Kơñăm kiăng tơña anai, kơñăm lĕ yua hơget ayŏng adơi ƀôn sang met wa khŏm dŏ dŏ pơ anŭn ƀuh lĕ arăng ngă sat ană ƀôn sang. Yua hơget ñu ƀu hmâo anai hiăp ƀu ƀuh ƀôn gŭm lĕ. Anŭn lah. Ƀu arăng krư̆ ta mơai lĕ, djai krư̆, krư̆ ta lu lĕ mơ̆. Ƀing tŭk sang krư̆ tơ̆ng lu mơai mơ̆. Mơ̆ thŭn 2001 anŭn ur čang lĕ tơlơi mơak anŭn, čang kơ Yuan thâo plih thâo mĭn anŭn. Ta pô lŏn, pô sang ta anŭn. Samơ̆ Yuan ƀu tŭ mơ̆ ñu lĕ ta čŏng nhà nước ñu, ñu lĕ. Mơ̆ dua dơ̆ng anŭn, ta lĕ ñu lĕ, ñu čere đoàn kết ñu lĕ. Ta mơnuih pô lŏn hĭ thâo čere bruă ta, ta lĕ. Ñu hơi ñu dŏ pơ ta anŭn, ñu pơrông pơrai ta. Ta rơkâo lĕ anŭn, ta rơkâo. Tơdah ñu plač, ñu tiar, ñu tiar, ñu ƀlŏr, ñu anŭn mơ̆. Samơ̆ arăng dŏ mơ̆ nao ñu anŭn lah. Anai arăng pơthâo kram, đing brem jing brem, ong wĭt sang ong, ong. Anŭn dŏ pơ sang gơ̆. Anŭn lah, mơtô ta lĕ lŏn ala ta, ong wĭt ong lŏn ala dih. Ong lŏn ala pơ dih, anŭn dŏ lŏn ala gơ̆, čăm piêng krư̆ kơdăl gơ̆. Anai arăng pơthâo kram jing brem, rơ̆p ñu anŭn lĕ, anŭn lah. Kâo pơčang pô ai prŏng hăm lĕ, ta lĕ lŏn ala dih. Lĕ pô ai mă đu sĭt, lăng măng sang nao wai ví dụ anŭn. Mơtô sa čô mơnuih mơkŏn anai đĭ sang ta, sang kâo. Samơ̆ anai čăm piêng kâo, krư̆ kơdăl kâo, mă lŏn ala kâo, mă rơmô kơbao kâo. Sĭ anăk mơniê kâo pơ anai, sĭ anăk mơniê anăk rơkơi kâo pơ dih. Samơ̆ abih bang ƀôn lan ƀuh mơ̆ tơm mơ̆ arăng ƀu phat brơi ôh, ví dụ anŭn lah. Tơlơi sĭ thâo lŏn, lŏn pơk sang đang hma lŏn ala anŭn. Yơh, pơ anai met wa khŏm tuan tơ mơ̆n ƀôn sang tăm mơ̆ sĭ lŏn ala anŭn. Čang ñu dŏ, čang ñu ngă pơdjai ta yơh. Ñu phă pơrai ta yơh, tơm arăng ƀu kram tĭng brơi. Anŭn lah. Anŭn, yua dah tơlơi arăng tŭ juă, arăng ngă gleh ta, tơlơi đaŏ, ta đaŏ mơ̆ng đôč, arăng dŏ kơ rah Yuan ñu dŏ ba ta nao sang krư̆ mơ̆n, ta iâu laĭ đôč ñu ba čăm biêng ta mơ̆n, tơhmô anŭn, čăm djai ta mơ̆n. Yua ñu thâo krăn lah tơlơi đaŏ jing ba tơlơi hơdip anai, Jrai, Tây Nguyên ta, anŭn hă. Anŭn, ñu thâo krăn anŭn yơh ta đaŏ, đaŏ đôč đač, yua dah ñu ăt pơdjai mơ̆n, yua anŭn tơlơi đaŏ, yua ba brơi ta tơlơi rơgơi, tơhmô anŭn hă, tơlơi kơhnâo. Anŭn, anŭn yơh jing ñu, ñu thâo laih mơ̆ng đưm, čar anai čar adih ñu đĕ yua ƀơh, anŭn hă. Đĕ yua ñu thâo krăn, ta ka thâo krăn ôh, ta jing dŏ mơ̆n. Anŭn yơh ñu čang pơrăm ta yua ta hrup mơnuih bom tan, bom tan, ta ƀu thâo ôh. Anŭn hă. Ñu pơrai hlăk dŏ bom anŭn jing ta ƀu thâo pơdah gah tơlơi hiăp ta gah ñu ôh. Anŭn ƀơh, anŭn hă. Tơdah ta hmâo laih ta laih ñu, anŭn ñu ƀu khĭn ta ƀơh. Tơdah ta čŏng kơtang ƀơh. Anŭn ñu ƀu khĭn ôh. Ră ruai tơlơi anŭn, tơnap, arăng hmâo krư̆, arăng hmâo tŭ juă pơ plơi dih, laih pơ anai, ƀu hmâo tơgŭ, ƀu hmâo nao pơ anai nao pơ dih. Yua anŭn yơh, yua dah anŭn, gơñu ƀu hmâo ră anai, ñu, gơñu hmâo tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ñu lĕ, biă mă ñu ƀu thâo, ƀu hmâo gơ̆ tơlơi gum gŏp ôh, anŭn ră anai tơlơi hrup ƀu hmâo tơlơi đaŏ, anŭn hă. Ih hmâo tơlơi đaŏ lĕ, khŏm hmâo tơlơi gum gŏp, arăng hmâo tơlơi gum gŏp lĕ, jing thâo hmâo hĭ plơi, thâo hmâo hĭ čar, thâo hmâo anŭn hă. Ih thâo hmâo tơlơi gum gŏp anai, hmâo sang anŏ, ih thâo hmâo anŭn ƀơh, ih gum gŏp, hơbĭt sang anŏ. Anŭn. Anai gơñu, hlăm anŭn, tơ̆ng ƀu thâo mă bruă, thâo hmâo anŭn hă. Tơdah ñu mă bruă hơbĭt anŭn, rĭm pôl kơ, ih rah pôl anai pôl adih mă bruă hơbĭt anŭn, ană sa, anăm mĭn ôh, ngă khua anai, ngă khua adih thâo hmâo anŭn ƀơh. Anŭn gơñu thâo hmư̆ tin tức, ih rah hmư̆ tơlơi ruă nuă mơ̆ng plơi adih, kơ ră ră gơñu, gơñu nao mơtam. Ñu, yua gơñu nưh blô lĕ, ƀơh. Ñu nưh blô, ñu hiŏk mơ̆ng prăk kăk mơ̆n, ƀơh. Prăk kăk kơ ñu lui pưh ñu đĕ hyu mơ̆n, ƀơh. Tơm năng ta ñu hmâo tơlơi mĭn, ñu tơ̆ng nao ƀu hmâo, ñu tơ̆ng nao ƀu thâo, yua kơ prăk kăk ñu, thâo hmâo anŭn hă ƀơh. Anŭn lah, anŭn. Anai tlâo tơ̆ng anai tơ̆ng yơh. Adơi tơña, anŭn, anai tơlơi, ñu lĕ, anŭn lĕ, ñu lĕ ta čŏng nhà nước ñu anai dih. Ƀu lĕ anŭn tơ̆ng ñu lĕ, brơi đaŏ lĕ anai kơ kâo brơi. Đaŏ lĕ anŭn mơ̆ brơi, lĕ đaŏ Đêga. Lĕ anăk Đêga ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta, ta đaŏ Đêga, anăk Đêga đaŏ Ơi Adai mơ̆ ñu lĕ. Anŭn đaŏ Đêga, anŭn ƀu brơi đaŏ Hêrô anŭn, lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prăng ñu lĕ. Anai đaŏ miền Nam Việt Nam anŭn kơ brơi, anai yŏng mĭn lĕ tơnăn, anŭn ñu lĕ miền Nam Việt Nam. Đaŏ Yuan lĕ, anai yŏng pơmĭn đaŏ, anŭn lĕ tơnăn. Ƀôn sang ta đa mơ̆ lĕ anai abih bơñu yơh đa. Yua tui hĭ ñu lui yơh đe tơlơi anŭn, anŭn anăk Đêga đaŏ Ơi Adai anŭn. Mơ̆ mơ̆ lĕ. Đêga jing, kâo, kră anŭn, jing hiam yơh. Anăm pơdŏp đôč, anăm huĭ ôh. Hŏng đaŏ hơget, kâo jing đaŏ anŭn, kâo đaŏ Ơi Adai samơ̆ kâo jing mơnuih Đêga. Ơ lah, ơ lah. Kâo mơnuih Đêga, kâo ngă hơget kâo. Kâo jing anŭn, glŏm lĕ, hră Tin Lành jing anŭn. Kâo anŭn, Tin Lành Việt Nam, miền Nam, Tin Lành Việt Nam, Bắc Nam, anŭn ƀu djơ̆ anŭn. Ƀu djơ̆ hơget Tin Lành Việt Nam, miền Nam, ñu lĕ ta wĕ. Ñu ƀuh lĕ, Tin Lành Việt Nam, ñu yua Tin Lành Việt Nam, Bắc Nam, anŭn ñu phải lĕ ñu ƀuh, anŭn. Ñu yua Tin Lành Việt Nam, miền Nam, ñu čang miền Nam đôč ñu tŏ yua ră rơnŭk rơnua phải thâo teh, phải thâo tŭ juă arăng, ƀuh, anŭn. Pơtă ñu yua lĕ Tin Lành Đêga samơ̆ thâo đa. Yua hơget, hơget mơ̆ tơlơi soh lĕ. Ñu pơm lĕ hră hră ñu anŭn yơh. Anŭn ƀuh. Ñu soh lĕ anŭn, Tin Lành Việt Nam, miền Nam, ta hơget miền Nam lĕ. Ta Bắc Nam hă anŭn ƀuh. Anŭn, ƀu čang ta Bắc Nam mơ̆n. Anŭn, ƀuh sa anŭn ta ƀuh lĕ. Yua hơget lĕ. Ñu lĕ ta lah, dar ta Đêga, ta mơnuih Đêga. Ƀuh anŭn kră, hrup yơh arăng tuyên bố ñu, mơ̆ng anai pơ anăp ƀañ, brơi hmư̆ yơh dah, tơlơi pơhiăp anai. Ta jing mơnuih Đêga Sian. Đêga Sian lĕ lô mơnuih amăng čar ta, tê net đôč. Anŭn hă ƀuh. Anŭn, ta mơnuih Đêga Sian, yơh dah, hrup ta yua ASEAN, jing anŭn anŏ trung tâm ASEAN yơh. Lô mơnơ̆ng ƀơ̆ng, ƀơ̆ng, ƀuh. Lô mơnơ̆ng ƀơ̆ng phara phara, lô mơnơ̆ng ƀơ̆ng phara mơ̆n, lô sĕ huă phara mơ̆n, ƀuh. Anŭn hă lô tơlơi hiăp phara mơ̆n, ƀuh. Jing ñu net net đôč, jing ñu lô mơnuih, lô kơ rah, tơlơi hiăp, ƀuh. Anŭn ta jing yua ñu mơnuih ASEAN, ƀuh anŭn, ƀuh. Anŭn Đêga Sian, ƀuh. Sorry hă. Đêga Sian, anŭn yua dah mơnuih ta Đêga Sian, čar ta Đêga. Tơhmô anŭn ƀuh. Anŭn lĕ pơnăk ƀañ čar ta Đêga, mơnuih ta Đêga Sian. Anŭn hă. Lĕ dơ̆ng, mơnuih ta, čar ta dơ̆ng Bajaraka. Anŭn hă ƀuh. Anŭn yơh, anŭn lĕ pơnăk ƀañ. Brơi arăng thâo tui anŭn yơh, ñu quốc tế thâo tui anŭn yơh, tơdah mơnuih ƀing mơ̆ khua mua dêh mă bruă anŭn. Anŭn, čang rơmang sa rơdêh kơ tui anŭn ƀuh. Hrup ñu ƀu hmâo phara mơ̆ng Mi ƀuh. Mi anai American ƀuh. Kơ America, United States, tơhmô anŭn ƀuh. Anŭn hă ƀuh. Ñu hmâo klâo pă mơta, tơhmô anŭn hă. Anai Bajaraka, jing čar ta mơ̆n. Đêga, čar ta mơ̆n. Anŭn hă. Anŭn Đêga Sian anŭn jing mơnuih ta pô. Mơ̆ng pô ih rai lah, pô mơnuih Đêga Sian lah. Kơ thâo ih ƀudah yơh. Anŭn hă. Anŭn, čar Đêga yơh ƀuh. Anŭn hă. Ih Yuan, Vietnamese, Việt Nam ƀuh. Anŭn ƀuh. Anŭn. Anai mơ̆ng anai kơ ñu, jing YouTube anai, ngă yơh tơlơi hiăp anai hiăp ƀuh. Đa dih kơ ñu khua mua ta ñu čang ngă čang tui anai, ngă yơh, mơ̆ng ñu ƀu čang tui hua ñu, ƀing Ta hơdip ta sa rơdêh, ta hmâo anŭn kơ. Pă dơ̆ng tơlơi lĕ anai dơ̆ng. Mơ̆ng ta či pih dah. Anŭn, tơlơi lĕ anai, pơ ta đaŏ, ană Đêga lĕ đaŏ kơ Ơi Adai ñu lĕ chống nhà nước, phá rối an ninh ñu lĕ, chia rẽ đoàn kết. Pơ ñu đaŏ miền Nam, Việt Nam, hlơi ñu chống lĕ. Lĕ ƀing ană plơi pla ñu chống ta lah, đaŏ Việt Nam, Việt Nam ñu chống ta lah. Ñu kơđai lah li. Ană kơsem ñu chống nhà nước ta. Ñu chống nhà nước ta yơh. Anŭn jing hrup, tơdah ta năng ƀu thâo đôč, ƀu thâo sang, ƀu thâo hluh đôč. Ñu jing chống ta. Tơdah ñu ngă brơi ta thâo chống lĕ kơ ñu dơ̆ng. Hrup ñu pơhrăm brơi ta, tơdah ta thâo, thâo. Ƀing mục sư pơplơi ñu ƀu mơ̆ pơhrăm ôh. Ñu ƀu thâo krăn ôh. Tơdah ñu thâo krăn, ñu chống lĕ Yuan lah. Yuan chống ñu lĕ, pơhrăm tui anŭn ƀôh. Anŭn. Ok, bơni ih lu ayŏng ah, 30 mơnit ayŏng. Bơni lu yơh.